Kuv yuav los rho npe rau hnub vas thib 27 thaum sawv ntxov. Cov no qab kawg as, cov no ces koj ua, yog koj ua muag ces lawv noj tau mas. Kuv twb tias kuv yuav mus pem tab laj tsaus ntuj pem night market pem street food na, kuv yuav mus noj zaub mov pem Naj Has, tab sis mas cas tuaj txog no ces phooj ywg yaum ces yus cov neeg paub paub cai tsis tshua nyiam, tsis tshua txawj pas tis xej tib neeg na yom. Ces lawv tias noj mov ces cia li noj kiag na. Vam hlob Khoom Tas Lis thiab Tub Fais Nis, peb leeg los lees thiab lub ntiaj teb. Nyob zoo na, nyuam qhuav mus tab laj yuav tau ib qho me nyuam nqaij thiab ib qho me nyuam dib no, yuav los npaj qhov su ib pliag. Muaj ib tug qhua tseem ceeb, ob tug qhua, yog Ab Yeeg, Ab Yeeg poj niam niag na. Ab niag los Nam Vias los, kuv qhuav sawv ib pliag no xwb. Ab niag los Nam Vias los ces ab niag yuav los saib kuv na, ces npaj pluag mas peb noj vim rau qhov tias thaum peb los txog nrad na, ces Yeeg poj niam tua qaib peb noj, ces yus yog tub hluas ces yus tsis tua qaib ces yuav nqaij npua xwb. Ces peb npaj su rau thiab tej niag los txog zoo cas thiab peb noj su thiab ua tau pom qab li cas na. Tsis tau muaj poj niam ces noj nqaij npua xwb los cov muaj poj niam ces lawv vom qaib tos yus hais tiag. Ua ntej yuav ua su noj, ces kuv yuav los update me ntsis txog ntawm lub tsheb thij na. Ces twb muaj coob coob leej nej sau npe sau chaw nyob sau xov lej xov tooj tuaj na yom, rau hauv YouTube ntau ntau ces tej zaum kuv yuav muab nej cov npe coj mus sau cia lawm ces nej tseem tshuav sij hawm na yom. Ces kuv yuav los rho npe rau hnub vas thib 27 thaum sawv ntxov, thaum sawv ntxov yog thaj tsam li 9 moos ntawd na, ces rau hnub vas xaum tim no na, hnub vas xaum tim peb Nplog no yog rau li hnub Friday tim Meskas tsaus ntuj tim na yom. Ces yuav los rho li lub sij hawm li 9 moos ntawd na. Ces nej leej twg tam sim no nej tseem tsis tau mus sau npe, tsis tau mus tso npe dab tsi rau hauv los mus tso npe na, seb koj puas yog tus muaj hmoo, yog tus tswv lub tsheb thij ntawm no na. Ces los qhia nej li ntawd, es nej tseem muaj sij hawm txij hnub no mus txog hnub vas thib 27 ze ze no xwb los ces xav pom leej twg yog tus tswv lub tsheb thij ntawm no na. Ces li ntawd na, peb mus ua su tos Ab Yeeg, Ab Yeeg niag poj niam niag los li cas. Hello, tam sim no ces kuv twb npaj tiav kuv cov khoom lawm na. Ces kuv twb hau tau ib co kees rau hauv tab sis mas tsis yog kuv hau, kuv niam tij hau xwb, twb yog kuv ib leeg xwb, kuv niam tij tsam kuv npaj tsis tau, niam tij ua tau ib co kees, hau tau ib co kees Hmoob toj toj siab qab qab kawg nyob hauv, tab sis mas kuv yuav kib zaub thiab kuv yuav tuav qaub tau ntoo rau peb noj. Nqaij no koj tau muab kib me ntsis kom nws, koj muab kib me ntsis kom nws nim no nws khiav zog na mas koj mam kib zaub saib mas nws thiaj cov nqaij thiaj tsis tsw nyoos os. Cov no cov nqej thiab kua txob thiab dos tuav na, muab cov no kib xyaw thiab na. Kuv kom qab qab rau peb noj. Cov no yog lus Nplog lub npe hu tias phaj khim mus na yom, tab sis mas kuv tsis paub tias lus Hmoob thiab lus Meskas puas muaj npe na yom. Cov no yog qhiav ginger na yom, ginger with pork thiab a little pepper yom. Cov no kuj yog kuv ib co favorite kawg thiab. Ces rau no na, peb los rau cov no na. Cov no mas koj rau kiag ces koj cov xim nqaij zoo nkauj kiag tuaj na. Cov no na. Los nam saib zoo koj thiaj kam laib na qhov los nam na. Saib nqaij me. Nyob ntawm kuv yeej ok kawg thiab, tab sis mas tsis paub lwm tus puas xis na. Tab sis tab qhov me nab pas rau. Tau lawm siav na. Kuv ua zaub mus noj ces sai tshaj plaws, raws li nej pom hauv no ces kuv thaij no ces uas yog 5 nas this, 5 nas this xwb ces twb siav no na, siav no na ces tuav qaub, tuav qaub taub ntoo. Ces tam sim no yog tuav qaub taub ntoo na. Cov no yog ib co khoom rau kab pib rau tuav qaub. Kuv niag lam saib kuv niag lam pov xis. Kuv thaiv qhov koj saib koj pov xis. Noj puas qab? Qab kawg na. Qab npaum li cas? Koj ntxim 100 percent no koj muab tsawg percent qab? 200 kiag. Nej kawg ntxiv tsis txaus, nej kawg ntxiv. Tab sis puas ntsim? Kuj tsis ntsim thiab. Ces muab Maiv Zeb saib kha, Maiv Zeb hais li cas? Koj tsis saj os? Ntsim koj tsis saj os? Neb tus me aiv txhob saj yom, neb tus me aiv tej mam saj yom. Aus li no ua ntej tso, tsam ib chim yeej nej los tag thiab peb muab saj tas. Ntawm no kuv rau mov tiag tiag rau mam li tso nej saib tias muaj dab tsi dab tsi na, ntxim qab npaum li cas na. Lam tau los ua xwb, yus neeg hluas tsis muaj poj niam ces lam tau los ua li yus lub siab nyiam xwb ces dab niag los rau ib pluag mov niag noj tias niag los txog Luam Npas nco niag thiab. Tiav kiag, kuv npaj pluag su no cas twb xav tias npaj tau ntau kiag cas npaj tau tsawg lawm ne. Muaj li no na, muaj cov no yog kees, cov no lawv hu tias soup xwb mas, soup nqaij npua, pob txha nqaij npua xyaw zaub dawb, hauv paus zaub dawb. Cov no yog kuv cov, kuv hais tias ginger na yom, ginger with pork. Ho cov no qaub taub ntoo tuav na. Muaj li no xwb na, muaj peb yam no xwb na. Niag ob leeg los xwb ces tsis npaj ntau ntau ces peb noj tsis tag, dag xwb qhov niag tub nkeeg xwb npaj tsis tau ntau xwb. Ces tos niag tso, niag twb tias niag los txog ze kom kuv npaj ua tsuag tsuag, tsis txawj los txog ib chim txias tas tsis qab ces tim niag xwb na. Los sav leej twg? Leej twg los ntawd? Ntes tsheb koj yeej tso tsheb tom ntej no tham ib tsis kua. Nyob zoo Kab Lias. Ua, neb khwv neb los ob hnub lawm thiaj txog pem no na. Tsis los nco koj lawm yog. Taub hau neb tsis muab lus tas, neb lus tas li yog neb tsis txiaj tas rau kuv. Kab Lias, los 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 los. Tsis saib kuv ua ib co menu txawv txawv peb noj. Kuv teeb cai ua xuav. Tiaj laj laj tos neb los twb noj ntej tas, los tias neb qeeb tsheb plab los noj ntej tas. Kuv thiaj tos neb saj zoo li cas qhia. Cov ko yog khuab, cov no yog khuab, cov niag peb mus noj noj tom hab lawv khiim na, phaj khiim na, phaj khiim na. Qab, qab. Tau xawb ok na, ok zog, ok. Tab sis ntsim zog yom. Kuv yeej nyiam noj zaub ntsim ntsim mas kuv yeej ua ntsim tsov. Kuv ces saj nkaus xwb, vam hais kom lawv saj qaub taub ntoo thiab, saj qaub taub ntoo, tuav xav tas mas noj tsawv. Kuv tsis rau pas dej, kuv rau me ntsis kab pib. Cov kees, cov kees kuv saj kua qab kawg thiab. Kua, cov kees no kuv niam tij ua, kuv niam tij pab kuv ua. Qab kawg. Cov no qab kawg as, cov no ces koj ua, yog koj ua muag ces lawv noj tau mas. Tom hab kiag mas. Tsis pom tom hab thiab. Cov khuab ntawd. Cov khuab yom, cov khuab ntawd. Qab kawg mas tso mas. Sib noj mov tas neb mam li pais tsev. Twb tsis muaj tsev ho. Neb nrog kuv nyob ib tag tsis muaj tsev mus. Yog peb noj mov tag nrho na, ces no na, peb noj mov tag nrho ces Yeej thiab Kab Lia niag maj maj cov niag yuav rov qab mus tsev ces tsis cheem niag li na, ces neb mam pab Kab Lia, neb mam pab. Lub no tej zaum hnub mus thib 27 no kuv coj los caum xas las thiab leej twg yuav tau. Koj tso npe los? Xub tias koj tso kuv tsis sau koj lub npe li os. Ces neb pab, Yeej, pab ob peb hnub khoom ces peb mam li sib yaum mus ua si. Tej zaum kuv khiav kuv cov lwm kom tiav tsuag ces koj pais kuv nrog koj pais, kuv xav mus backpacking nce roob yog. Tsis, tab sis mus nce zos Hmoob toj siab. Khav khav. Ua tsawg neb ob lub puav luj thiab. Niag pais lawm, pais ces noj mov tsaus ces yuav so. Noj mov tag ces tsam no twb lig tsawv thiab yom, 3 moos no ces ib pliag thaj tsam li 5 moos 6 moos no kuv yuav tuam tsheb thiaj coj nej mus ncig hauv Luam Phab Npas no me ntsis na, vim rau qhov tias kuv kuj los tau ntev kawg thiab tab sis tsis tau coj nej mus ncig hauv Luam Phab Npas na zoo cas yom, ces kuv yuav tuam tsheb thiaj mus xwb na, ces coj peb mus ncig ua si tab laj tsaus ntuj hauv Luam Phab Npas no thiab coj mus ncig lub nyuag nroog no kom nej pom lub nyuag nroog no me ntsis me ntsis yom, nej cov pom pom nej cov los twb pom pom thiab nej cov kheev tuaj los nej cov kheev nyob no nej paub paub lawm tab sis mas cov tsis tau pom na yom, ces ib pliag kuv coj peb mus ncig na, coj peb mus ncig ua si, coj mus ncig tab laj tsaus ntuj cov street food na, coj peb mus saib cov zaub mov nyob tom tab laj tsaus ntuj thiab coj peb mus tham Meskas tom ib lub tsev kawm ntawv, ib lub tsev ib qho chaw thaum peb me nyuam yaus peb nyiam mus tham lus Meskas ntawd na. Npaj tej dai dej tag pais. Yog tsam no ces pib yuav tsaus ntuj na, twb 5 moos no na, ces tab tom huab cua zoo zoo thiab tsis los nag, tab qhuav los koj nag tub xav tias los nag tsis txhob pais li na. Ces kuv yuav coj lub no na, coj lub no tawm mus caij. Kuv lub road bike ces tsis tau kho ces caij tsis tau lawm yom, ces tuam lub no mus ncig ua si coj peb mus saib Luam Phab Npas me ntsis lawm. No ces kev ya kiag lawm. Kuv muab kuv lub kaus mom saib thij pov tim Singapore na, vim rau qhov tias khoom ntau dhau ces thauj tsis tas los ces kuv muab pov tim Singapore ces tsis muaj kaus mom rau. Tha ma da mas yog nej tuam tsheb thij no mas zoo tiag mas nej tsum muaj ib lub kaus mom, yog kaus mom tsheb cav yom rau na, tab sis nej cov tsheb thij yom. Tab sis mas xub no ces kuv tsis muaj ces kuv lam mus taub hau do li no lawm. Tej zaum hnub puav no mus nram Vias mam li mus yuav ib lub rau dua yom. Ces hnub no lam mus li no ntej na. Rov qab los tuam tsheb thij no tab sis caij cov no sib sib xwb mas tso siab lug khiav li, ceev li ceev xwb lawm. Txhua txhua zaus yus caij tsheb thij yom ces yuav tau muab yus tsheb thij xeem lub pob zaum na yom. Vim rau qhov tias tam sim no nws qe zog rau kuv na ces yog koj tsis kho ces koj caij ntev ces yuav muab koj fab ceg na. Tam sim no yog thaj chaw kuv txog tam sim no na yom, ces nws yog txog ntawm thaj tsam muaj neeg txawv teb chaws coob coob, Meskas coob coob na. Thaj tsam no mas yog khej mees mos la doos loj na yom, lawv tias Heritage Town na yom, ces muaj neeg txawv teb chaws coob kawg na. Thaj tsam no mas zoo nkauj thiab tib neeg nyob tau, yuav luag tsoos ni os. Thaj tsam no ces nyob tau yam neeg Meskas neeg txawv teb chaws lawv tuaj so thaj tsam no na. Thiab tab laj tsaus ntuj nyob ze thaj tsam no thiab. Nyob ntawm lawv hais tias tus dej Nab Qha thiab tus dej Nab Khoom yom, tus dej Nab Khab tus dej Nab Khoom mas sib tshuam los mas. Kuv mam coj peb mus kiag saib na. Ntawm no txog kiag ntawm qhov chaw lawv tias tus dej Nab Khoom thiab tus dej Nab Khab los sib tshuam na yom. Tus dej Nab Khab ces tus me nyuam dej me na, ces nws los tshuam rau tus niam dej loj yog dej Nab Khoom na. Ces nyob rau teb chaws Nplog na ces nws muaj ntau ntau tus dej me na yom, nws los tshuam rau tus dej Nab Khoom no yom. Ces lawv hais tias tus dej Nab Khoom ces yog tus niam dej, nws yog tus dej loj tshaj na, ces dua cov ces cov dej me na, cov me nyuam dej los mas yom, ces ntws los tshuam na. Ces kuv coj nej mus saib qhov chaw no, nws kuj yog qhov chaw uas ua rau lub teb chaws Luam Phab Npas no nws muaj suab muaj npe thiab nws zoo nkauj los ntawm ib qho no thiab na. Ces kuv muab kuv tsheb thij nres rau no xwb na. Ntawm no yog qhov chaw tso tsheb ces nres rau no xwb, ces kuv coj nej mus saib ntawm no. Thaj chaw no yog qhov chaw neeg tuaj thaij duab ua si thiab neeg tuaj ua si tuaj saib dej xwb. Ntawm no na, ua ntej tshaj plaws ces Kuv coj nej los saib ntawm qhov no, qhov no yog qhov map txog ntawm tus dej no yom. Tus no ces yog lawv hu tias Nab Qha na, Nab Qha, Nab Qhoos River no yom. Ces tus niam dej loj na, ces tus dej Nab Khab ces nws ntws los mus tshuam rau tus dej Nab Khoos no na. Ces ntawm no kiag ces yog lub nroog Luam Hab Npas kiag na, lub Heritage Town na yom. Ces loj li no xwb na, teb chaws Luam Hab Npas ces teb chaws me. Ces sab tim no no ces nws yog Chom Pheej District na, tab sis mas yog muab hais ces nws muab tso ua rau sab Thaib lawm thiab mas yom, tab sis mas ho lawv tseem muab ua rau Nplog thiab Nplog tseem nyob na yom. Ces muab hais ces tej hiav txwv txiav los no ces sab tid twb yog sab Thaib thiab, lawv hais li ntawd. Ces ntawm no yog lub map qhaub qhaub na. Ces peb mam mus saib sab nrad kiag zoo li cas. Pom hauv map tas peb mam saib sab nrad. Ntawm no na, tus dej Nab Khab ces los mus tshuam rau tus dej Nab Qhoos tus yom. Qhia nej tias tus Nab Khab no mas nws yog tus dej uas ntshiab zog ces mus txog tus Nab Qhoos tus ces nro li nro xwb, nej saib tod no yom. Mas coj mus tsom saib kom ze zog na. Qhov no lawv tias kom tsis txhob caij nkoj thiab tsis txhob luam dej qhov no. Ces peb los hauv no. Thaum kuv me nyuam yaus, kuv tsis yog me nyuam yaus, thaum kuv tseem kawm ntawv high school na yom, ces kuv nyiam tuaj ncig ua si, tuaj zaum nyob tom no lub caij sov sov ces tuaj nyob tom no ces txias txias na yom, ces kuv nyiam tuaj nyob tom no kawg thiab na. Tab sis mas nim no ntev kawg, tau tsawg xyoo no mam rov tau tuaj dua xwb. Muab hais mus nyob nram Vias ntev thiab tseem mus tuam sai thij ntev no thiab ces twb tsis tshua tau tuaj ncig tej no li os. Tab sis cas nim no tsis muaj neeg tuaj li os, thaum peb tuaj mas cov neeg kawm ntaub kawm ntawv los tuaj coob tshaj tej no na. Tim no tsis pub mus, lawv tsis pub nqis mus hauv. Tab sis mas tsom no nej saib na. No ces sib tshuam tom no xwb mas tus dej Nab Qhoos ces ntws pem los no yom, ces tus Nab Khab los no mus sib tshuam tom no. Nim no lawv tsis pub nqis mus hauv ces tej zaum kuv yuav rov pais xwb na, tsom me ntsis me ntsis no xwb. Xav tias yuav nqis mus hauv tsom kom pom zoo nkauj no tab sis mas lawv muab kaw tas ntshe xyov yog ua cas ntshe kev av pob pob tej cas lawv tsis pub yus nqis mus hauv na yom. Ces li no xwb na, li no qhov no ces coj nej mus ncig me ntsis tom ntej tom nroog no, coj nej mus ncig me nyuam lub me nyuam nroog no, peb mam mus tom night market na. Coj nej mus saib lub chaw noj mov thiab ib lub chaw lawv muag cov khaub ncaws, lawv muab cov kob xim coj los ua na. Coj nej mus saib na. Lub hab ntawm no yog hab Hmoob na. Ntawm no na, ntawm no na. Paj ntaub Hmoob saum no na, nej saib saum no na. Ho coj nej mus saib lawv cov khaub ncaws, coj nej mus saib cov khaub ncaws na. Kuv ces tso tsheb no xwb. Cas tsis pom tus tswv ne? Tus tswv yog leej twg, xav paub tus tswv kawg ne. Nej tswv yog leej twg? Nej tswv pw rau zog. Coj nej mus saib na, muaj cov hnab zoo li no na, thiab lawv cov kaus mom zoo li no na, lawv cov khaub ncaws no na. Cov khaub ncaws no ces lawv ua muag na, cov no yog cov lawv ua na. Kuv tsis paub, ib tug mam li noog me ntsis me ntsis li no. Zoo li no na, zoo li lawv hnov, zoo li tus tswv hnov tus tswv los ntes kuv os. Saib tus nqa khoom hnyav los tiag tiag tod. Pab tsi a? Tuaj si tuaj txwv tuaj saib koj a. Yuav dej ntau lawm. Koj nyob no ib hnub ib hnub, koj nyob no ib hnub ib hnub yom? Yog kuv mas tuaj tuaj na, pom li ncaj kiag tus phooj ywg nws tab tom ua ib co menu tshiab na. Cov no yog ib co menu nws yuav ua tshiab los rau hauv nws lub hab no na yom. Ces kuv tsis tau noog tias nws yuav tab npe li cas, tab sis kuv tsis paub tias yog dab tsi dab tsi yom, ces ib teg mam noog nws yog dab tsi dab tsi na. Tus phooj ywg tus no na, tej zaum nej cov tuaj tuaj siv npaum li cas no tuaj kawm nws cov ua khaub ncaws tej zaum nej puas pom nws thiab yom. Yog koj sim, koj puas tau tab npe cov menu no na? Koj sim qhia ho. Tom no yog, tom no tag zaub iab, zaub iab peb Hmoob, zaub iab zaub tsuag, no nplaum liab, ho tej no mas yog kees khooj, peb hais tias yog hau qaij iab, xyaw ib yam cov tsib iab no xav tsib iab, nqaij nyuj os. No ces laj nqaij nyuj, laj nqaij nyuj los khee na, ces qab cov no. Koj, ok, koj sim neb nam koj tus kheej, koj qhov chaw hauj lwm no li cas li cas yog kom lawv paub txog koj, koj yog kuv ib tug phooj ywg ne yom. Kuv lub npe hu Tsis Muaj Adam Xyooj, nyob hauv Luam Phaj Npas no. Ces peb lub hab no ces nyob ntawm Kheem Khoom, nyob kiag ntawm ntug dej Nab Khoom ze ze qhov chaw qab npas yuav laj mus rau sab Moos Ncoov Phev na. Ces kheej no ces tag nrho lub Moos Luam Phaj Npas ces xab phob thiam Kheem Khoom ces kuv tib leeg thiab yog hab nas Hmoob. Ces leej twg tuaj no ces sau tias Hmoob Restaurant no ces tsuas tawm kuv tib leeg xwb, tawm nyob hauv Google Map na, qhuab nyias tau. Sawv daws tuaj ua num thiab ho tuaj pab ne. Ntawm no mas tsis paub tias tus phooj ywg hais rau Hmoob qhov twg yom, tab sis yog tias nej cov Hmoob nyob tim ub los nyob qhov twg, nej tuaj txog teb chaws Nplog, nej tuaj txog Luam Phaj Npas no yom, ces nej ho hais tias xav los kawm ua cov khaub ncaws los ua paj ntaub li ntawd na, los yog kuj los noog tau ntawm no, ho nej ho xav los noj zaub mov Hmoob los yog tias nej ho xav los pab txhawb nqa tus phooj ywg no yom, los kuj los pab txhawb nqa tau thiab na. Nyob ze ze ntawm Night Market na yom, ces nej los txog no ces nej sau tias Hmoob Restaurant hauv Google Maps xwb ces nws tias yeej tawm lawm no yog. Ok, ces kuv, peb ua Hmoob Batik na, Hmoob Batik, peb ua preservation txog cov Hmoob traditional batik arts na, ces leej twg los txog ces los kawm tau na, los kawm kos thiab yuav khaub ncaws batik tej ntawd. Ces ua tsaug na. Ok, ces li ntawd na, leej twg los txog ze no ces los pab txhawb nqa kuv tus phooj ywg na. Ces kuv muaj hmoo tshaj kuv tus tuam tsheb thij tuaj txhob txwm los saib nws na, ces tau noj mov dawb tiag tiag, yus mas muaj hmoo dhau. Ces ntawd saj zaub mov zoo li cas. Cov no yog cov menu tshiab tshiab na, cov new menu. No na, mov txua laj thiab kees thiab zaub iab thiab mov nplaum liab thiab. No na, no peb noj pluag mov no tas yuav tsaus ntuj thiab ces tej zaum noj mov tag ces yuav mus tsev tuaj ntxias noj mov xwb kuv na. No yog kees iab, cov no yog bitter soup, yog nqaij nyuj, muaj cov plab hnyuv sab hauv na coj los hau no na. Ces muaj cov nroj tsau rau qab heev na. Ces qab kawg, kuv twb saib khau ntej mam qhia no ces qab kawg. Cov no yog laj, mam saj laj rau nej. Kuv twb tias kuv yuav mus pem tab laj tsaus ntuj pem night market pem street food na, kuv yuav mus noj zaub mov pem na has, tab sis mas cas tuaj txog no ces phooj ywg yaum ces yus cov neeg paub paub cai tsis tshua nyiam, tsis tshua txawj pas tis xej tib neeg na yom. Ces lawv tias noj mov ces cia li noj kiag. Ub, qab kawg, cov laj los qab kawg thiab. Ib teg mas saj kua zaub iab. Kua zaub iab tsuag lawm, cov laus mas hnov tias kua zaub iab tsuag mas khuav siab qhawv. Qab kawg, tsis nco qab muaj lub tais no hais kua zaub iab los ntshe mov noj ntshe nws qab dua no. Li ntawd no peb noj npaum li no xwb, tsom no nej saib tsam sim nej ho nqhe thiab, nqhe ces tuaj pab support lub hab no nyob ntawm Dug Hiav Txwv. Tsam no ces cab tsheb thij nyaa mus pem tab laj tsaus ntuj, ntuj los nag, kuv qhuav los nag kiag nkaus nkaus no, noj mov nram kuv tus phooj ywg tag los na yom. Ces los mus, twb tias yuav tuaj mus ncig ob peb qho chaw, tuaj mus tom chaw tham Mes Kas tej no tab sis mas tuaj ntsib phooj ywg ces muaj pem dhau ces tham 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 pem, tsis nco qab tsaus ntuj no li, tuaj noj mov tom no thiab ces mus pem tab laj tsaus ntuj tab sis mas ntshe los nag ntshe tab laj tsaus ntuj lawv tsis qheb, sim pab zoo cas. Los txog no tab sis mas ntuj los nag ces lawv cov hab lawv tsis tshua pwj, lawv muab kaw kaw tas ib txhia lawv muab npog npog. Ces kuv tsis nyaa no tod tsom nej saib muaj dab tsi ces peb tawm mus ces mus tsev xwb yom. Noj mov tas ces tsis coj nej mus noj mov ntxiv, tuaj noj mov dawb kuv xyov tsis paub hais kuv tus kheej li. Hais tias tsis muaj neeg kuj cas nws muaj neeg kawg, cas nws coob kawg thiab, tab sis los los nag no neeg Mes Kas neeg txawv teb chaws kuj coob kawg thiab. Neeg txawv teb chaws kuj coob. Tawm dhau kiag los sab tom no, sab tom no ces yog qhov chaw tso tsheb cav tej no thiab, tej no chaw noj mov na, tab sis mas kuv twb noj mov tsau lawm es twb tias yuav coj nej los street food na, tab sis noj mov tsau lawm ces ntshe kav liam yam lwm zaus rau yam. Nram no yog yuav mus ces mus qhov no nrad na. Txoj kev qhov no nrad ces noj zaub noj mov na, qhov no nrad na. Tej no mas tsheb tus tus ntau tiag nyob rau Luam Phab Npas no. Qhov no tom no ces tab rau ntuj qhov no puag tom na. Tej no ces tsheb tus ntau tiag, yuav cas cab tawm txoj kev no. Ces li ntawd kuv tab tom tuam tsheb thij los mus tsev, maub dub. Tam no tsaus ntuj tab sis mas lawv tawv teeb kawg. Ces peb los sib ntsib li no na, mam li sib ntsib lwm EP na yom, seb kuv yuav coj peb mus pom dab tsi thiab ua dab tsi. Daim no ces tas no na, npaj siab seb ob peb hnub kuv los rho npe leej twg yuav tau lub tsheb thij kuv tab tom caij caij no na. Kuv twb caij tuaj rau nej pom no ces haib mus li cas na yom. Kuj tsis tau qhia tias haib npaum cas tab sis mas kuv twb caij nkig cuag no ces nej pom tias haib npaum cas thej npaum li cas mas. Ces los sib ntsib li no na, bye bye. Sawv tsees peb leeg los lees mus ncig ntiaj teb, nrog peb koom kev los ze mus saib qab ntug. Caij tsheb thij ua si, nag tsaus nti los tshav ntuj nrig. Nej nrog peb mus ncig ntiaj teb txoj kev ua si. Hawm Hmoob tus nraug txawj, Hmoob tus nraug seev, yeej tus caij thij ceev thiab tus luag nyiam. Vam Noj Khoom Tas Lis thiab tus Faiv Nis, peb leeg los lees thij lub ntiaj teb.